Assalamualaikum, berjumpa lagi dengan channel Pratama 75. Kali ini saya ingin membuat tutorial cara mengupgrade SSD di MacBook Pro 2012. Langkah pertama, kita buka semua baut di cover belakang ini. Yang pertama, yang penting kita buka konektor baterainya dulu. Ini harus pelan-pelan. Setelah terlepas, baru kita buka di harddisknya. Ini sebenarnya udah diganti SSD, cuman kapasitasnya kurang besar. Sekarang saya ganti yang 240 GB. Selanjutnya kita buka dulu, di sini ada baut 4. Kita buka dulu. Kalau enggak kita copot dulu ini konektor untuk ke SSD-nya. Pelan-pelan kita copot. Setelah itu baru kita buka bautnya satu-satu. Ini pakai obeng kembang tapi yang seperti obeng L gitu. Karena ini fungsinya buat pegangan, buat pegangan SSD-nya ini biar nggak goyang-goyang. Setelah kita buka semua, sekarang kita pindah ke SSD yang baru yang mau kita pasang. Setelah semuanya baut sudah terpasang, sekarang konektor untuk SSD nya kita
colokan sini, kita pasin. Baru di sini ada lubang 2 buat pegangan ini SSD nya, kita pasin dulu. Ya, setelah itu baru kita pasang kunci-kuncinya pengait SSD nya. Udah selesai. Setelah itu tinggal pasang covernya. Kita pasang kembali. Oh sorry, ini konektor baterainya belum terpasang, kita colokan lagi. Dan baru kita pasang covernya. Ya, cukup sekian dulu tutorial upgrade SSD ini. Kalau suka dengan tutorial ini, tolong jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum. Salam sukses.